El amanecer partió el desierto, y el disparo llegó primero que el sol ponga. Diego Valverde cayó al polvo, y la sangre floreció como una mala promesa. Un cuervo graznó, y el grito de un niño rasgó el aire. Diego apretó los dientes y juró no morir en silencio. Lucía Campos corrió desde la calle principal, con el miedo clavado en los pasos. Lucía dijo: «Aguanta, Diego. No cierres los ojos». El pueblo contuvo el aliento, como si el viento tuviera miedo. Un sombrero rodó hasta la acequia y se detuvo como un reloj roto. Diego dijo: «Mateo, vete con Lucía». El niño tembló, pero su mirada no huyó del rojo. Las ventanas se cerraron con un susurro de cobardía. El sheriff Álvaro Medina apareció en el borde del polvo, elegante y helado. Álvaro dijo: «Bajen las armas, aquí mando yo». Las botas de Diego crujieron sobre la tierra cuando intentó levantarse. El desierto olió a metal y a promesa vieja. «Pante de muerte deudia dictum gonto punta fiel. Dienta mularare un bende». Nadie rezó. La mañana entendió que iba a aprender otro nombre. El sol trepó por encima de los tejados y la calle volvió a fingir normalidad. El nombre de Diego Valverde circuló como moneda sucia. Las botas dejaban mapas de sangre hacia la cantina. Lucía sostuvo el pulso con firmeza y no dejó que el miedo hablara. Lucía dijo: «Vivirás si decides pelear con cabeza». Diego escuchó el silencio y entendió que el pueblo prefería mirar al suelo. Álvaro inspeccionó la huella del disparo y sonrió sin mostrar los dientes. Álvaro dijo: «Habrá orden, no escándalo». Mateo apretó la madera del porche hasta que le dolieron los dedos. El aire olía a pólvora vieja y a pan temprano. Diego dijo: «No moriré hoy, aún debo cobrar una cuenta». Una brisa barrió cartas marcadas bajo una mesa. La iglesia abrió sus puertas y dejó un hilo de sombra. Nadie celebró el amanecer. El día se alzó como un juez cansado. La cantina olía a café fuerte y a trueno guardado en botellas. Punto. Diego entró con el paso herido y la sala se contrajo. El pianista detuvo dos notas que quedaron colgando. La dueña evitó su mirada y pulió un vaso limpio. Diego dijo: «Solo agua y un asiento que no cojee». Lucía se quedó en la puerta, contando sombras. Un jugador escondió una carta bajo el chaleco y sonrió sin alegría. Álvaro cruzó afuera, y los espejos temblaron con su reflejo. Álvaro dijo: «La paz cuesta, y hoy no se fía». Diego bebió despacio, como quien prueba un juramento. El rumor habló de un jinete nocturno que cobró deudas en nombre ajeno. Lucía dijo: «No mires atrás si quieres seguir vivo». El piano reinició con una marcha lenta. El techo crujió como un secreto viejo. La campana de la iglesia marcó un mediodía que no trajo perdón. Diego salió a la luz y el calor tensó la herida. Los niños dejaron de jugar y fingieron no mirar. Un anciano murmuró una oración sin fe. Álvaro aguardó bajo el letrero del ayuntamiento con la calma de un juez. Álvaro dijo: «La próxima bala no avisará». Diego no respondió, pero sus ojos contaron 20 años de deuda. Lucía se colocó a su lado, con la espalda recta como una muralla. Lucía dijo: «La verdad no teme al polvo». Un carro pasó rechinando y arrastró miradas. El silencio del pueblo fue un disparo que no hizo ruido. Diego dijo: «Cuando el sol caiga, hablaré con quien deba». Las nubes juntaron sombras sobre la calle. El día sostuvo la respiración. La tarde dobló la esquina y el viento trajo olor a lluvia lejana. Diego caminó hacia la valla del camposanto y dejó la mano sobre la madera. Las cruces parecían lanzas clavadas en un mapa sin perdón. Diego dijo: «No olvidaré el primer disparo ni al que lo escondió». Lucía llegó con pasos suaves y no rompió el silencio. Lucía dijo: «Hay nombres que se escriben con sangre y se leen con calma». Un relámpago lejano abrió un surco en el cielo. Mateo esperó tras la verja, sin atreverse a entrar. Álvaro pasó a caballo por la loma como un presagio. Álvaro dijo:
La noche decide a los tercos. Diego miró las nubes y midió el peso de su deuda. Las flores secas crujieron bajo sus botas. El día cerró los ojos y dejó la cuenta abierta. La tarde ardía sobre los techos de barro y el aire sabía a hierro. Diego Valverde caminó hasta la herrería donde el fuego rugía como un animal encadenado. El herrero guardó silencio y solo el yunque respondió. Diego dijo: el pueblo calla, pero yo escucho todo. Lucía Campos apareció detrás con la frente firme y la mirada cargada de decisión. Lucía dijo: tu herida no sanará si sigues buscando fantasmas. El eco de las palabras quedó atrapado entre el humo y el polvo. Mateo se asomó a la puerta, con ojos grandes que buscaban consuelo. El calor aplastó las sombras y las dobló contra la pared. Un cuervo pasó volando y dejó una sombra breve. Diego apretó el puño, y el silencio se quebró en su pecho como un vidrio. Nadie contestó, pero la ciudad ya había elegido un juez en secreto. La cantina vibraba con risas falsas y vasos golpeando. Diego entró, y el rumor se apagó como un farol sin aceite. Un jugador levantó la mirada y escondió un as bajo la manga. Diego dijo: el que dispare en la espalda será juzgado enfrente. Lucía lo siguió y se apoyó en la barra con dignidad. Lucía dijo: si callan ahora, luego no se atrevan a llorar. El tabernero secó un vaso sin mirarlos. Sus manos temblaban más que el vidrio. Más que el vidrio. Mateo se quedó en la esquina, con los pies colgando de una silla alta. Afuera, el viento sopló arena contra las ventanas. Álvaro Medina cruzó el umbral con una sonrisa seca. Álvaro dijo: aquí mando yo, y nadie bebe sin mi permiso. El eco de sus pasos fue un disparo mudo. La iglesia se alzó blanca bajo el sol como una promesa rota. Diego entró con paso firme, dejando huellas rojas en el piso. El padre Joaquín alzó la vista y tragó aire con miedo. Diego dijo: los hombres que rezan también esconden cuchillos. Lucía encendió una vela y la llama tembló contra su rostro. Lucía dijo: las mentiras aquí pesan más que los pecados. Mateo se arrodilló, pero su oración fue solo silencio. Afuera, la campana repicó sin motivo y el pueblo se inquietó. Álvaro observaba desde la puerta con las manos en la espalda. Álvaro dijo: ni Dios salvará al que rompa mi ley. La voz rebotó en las paredes y quedó colgando como sombra. El mercado se llenó de voces y trueques, pero la tensión se palpaba como filo. Diego cruzó entre puestos de maíz y sogas, los ojos de todos lo evitaban. Un anciano susurró su nombre como si quemara. Diego dijo: el pueblo conoce la verdad, aunque no quiera mirarla. Lucía apretó un saco de harina y lo dejó caer con un golpe seco. Lucía dijo: no hay comercio limpio cuando la sangre aún está fresca. Mateo señaló un caballo atado, sus ojos llenos de deseo de huida. El viento levantó mantos y polvos de especias. Álvaro apareció en el centro, con botas relucientes y voz de hierro. Álvaro dijo: quien lo apoye será mi enemigo. El mercado se volvió tumba abierta. El atardecer pintó el cielo con brasas y el pueblo se guardó tras puertas cerradas. Diego caminó hacia el río, donde el agua arrastraba reflejos rojos pin. Lucía lo acompañó en silencio. Sus pasos eran eco suave. Diego dijo: hoy vi más miedo que fe y más cuchillos que manos. Lucía respondió: el miedo es su escudo, pero tú no tienes ninguno. Mateo arrojó una piedra al agua y vio cómo el círculo se apagaba. El aire trajo olor a tormenta lejana. Álvaro apareció al otro lado del río con su caballo, como sombra recortada contra el fuego del cielo. Álvaro dijo: el tiempo se acaba, y contigo se acaba la paciencia. La corriente arrastró las palabras como un juramento. El amanecer llegó con un aire pesado que no trajo alivio. Diego Valverde salió del establo con el rostro endurecido por noches sin descanso. El pueblo despertó entre susurros y puertas cerradas. Diego dijo: el silencio es más peligroso que las balas. Lucía Campos lo siguió con pasos firmes,
la mirada fija en la calle principal. Lucía dijo: «No esperes lealtad de quienes ya vendieron su miedo». Mateo caminó detrás, cargando un saco pequeño como si fuera un escudo. El viento levantó polvo y lo arrojó contra las fachadas. En la distancia, Álvaro Medina observaba desde el balcón del ayuntamiento con los brazos cruzados. Álvaro dijo: «Hoy la verdad se inclina hacia quien tenga la mano más firme». La tensión pesaba como un yugo sobre todos los que miraban sin hablar. La cantina volvió a ser escenario de cuchicheos y miradas esquivas. Diego entró y todos apartaron la vista. Un jugador levantó la copa y murmuró su nombre con desprecio. Diego dijo: «Quien guarde silencio también será cómplice». Lucía se colocó junto a la barra, sosteniendo la mirada de los que fingían beber. Lucía dijo: «Las promesas rotas se pagan igual que las deudas». Mateo recorrió con los ojos las mesas, temblando al ver pistolas sobre ellas. Álvaro cruzó el umbral con una calma envenenada. Álvaro dijo: «El que desafíe mi palabra no saldrá de aquí con vida». El piano se cayó de golpe y el aire quedó helado. El campanario marcó las 12 y el pueblo contuvo el aliento. Diego caminó hacia la plaza con la espalda recta y la herida todavía ardiendo. «No, contase un quiote». El polvo se arremolinó a su alrededor como un manto. Diego dijo: «Hoy sabrán quién se esconde tras la sombra». Lucía se detuvo a su lado, la frente alta, lista para resistir. Lucía dijo: «Nadie puede esconder la traición cuando el sol la desnuda». Mateo lo miró con ojos asustados, pero no soltó su mano. Álvaro apareció en el centro, con la seguridad de un rey sin corona. Álvaro dijo: «El miedo es mi soldado y el pueblo mi ejército». Las ventanas se llenaron de ojos callados, incapaces de mirar otra parte. La tarde cayó lenta, cargada de rumores. Diego se refugió en la vieja herrería, el hierro frío bajo su mano. El eco del yunque recordó batallas pasadas. Diego dijo: «Cada golpe trae un enemigo nuevo». Lucía entró detrás, con el rostro endurecido por la tensión. Lucía dijo: «No te rompas ahora, que el pueblo necesita tu fuerza». Mateo miraba las brasas apagadas, como si en ellas buscara respuestas. Afuera, los cascos de caballos resonaron como tambores de guerra. Álvaro vigilaba desde lejos, con la calma de quien ya había tejido la trampa. Álvaro dijo: «La noche será mía». El silencio ardió tanto como el fuego. La noche cubrió el desierto y las estrellas fueron testigos mudos. Diego cabalgó hasta la colina, con el viento cortándole el rostro. Lucía lo siguió de cerca, la sombra de su vestido agitándose como un estandarte. Diego dijo: «El miedo no me detendrá, pero la verdad sí me quebrará». Lucía respondió: «No cargues solo lo que nos pertenece a todos». Mateo quedó rezagado, sujetando las riendas de un caballo joven con esfuerzo. Álvaro apareció en lo alto, montado y firme, recortado contra la luna. Álvaro dijo: «Tu destino no se decide al amanecer, sino ahora pronto». El silencio de la llanura fue más cruel que cualquier grito. La mañana se levantó turbia, como si el sol temiera mirar al pueblo. Diego Valverde entró al despacho del ayuntamiento con pasos que resonaron como martillazos. El aire olía a madera vieja y secretos húmedos. Diego dijo: «Ya no puedo seguir cargando sombras». Lucía Campos lo acompañaba, firme como un muro de fe. Lucía dijo: «La verdad siempre sangra, pero es peor el silencio». Mateo se quedó en la puerta, sus dedos tensos contra el marco piel. Álvaro Medina esperaba tras el escritorio, su mirada fría como hierro templado. Álvaro dijo: «Lo que buscas no se encuentra en palabras, sino en sangre». Diego apretó la mandíbula, sintiendo el peso de 20 años de traiciones acumuladas. La tensión se enredó como serpiente invisible en la sala Ponto. El pueblo se reunió en la plaza, susurros flotando como cenizas. Diego subió los escalones del estrado y levantó la voz. Diego dijo: «El traidor no está en las sombras, está frente a todos». Los murmullos se apagaron. Lucía se adelantó con el rostro firme. Lucía dijo: «El sheriff viste de ley, pero reparte muerte».
Mateo apretó la mano de Diego con fuerza. Álvaro avanzó entre la multitud, sonriendo como un lobo satisfecho. Álvaro dijo: mis deudas son las del pueblo, y mi mano nunca tiembla. Los pobladores bajaron la mirada, incapaces de elegir un lado. El aire ardió con el peso de la acusación. El eco del pasado regresó con violencia. Diego recordó noches de infancia, un hombre que le prometía protección. Esa voz era la de Álvaro, y ahora lo veía como enemigo. Diego dijo: me juraste salvarme, y me vendiste por unas monedas. Álvaro lo miró con desprecio y no negó nada. Álvaro dijo: los hombres débiles no sobreviven en este polvo. Lucía se estremeció, entendiendo que la traición era más vieja de lo que pensaba. Mateo se quedó inmóvil, como si hubiera visto caer un ídolo. El viento sopló fuerte, arrancando papeles de los bolsillos de los presentes. El pueblo entendió que el sheriff era la herida más profunda para él. La tensión se convirtió en amenaza palpable. Diego avanzó un paso, su sombra creciendo sobre la tierra. Diego dijo: no necesito testigos, llevo la verdad en la cicatriz. Álvaro colocó la mano cerca de su revólver sin apresurarse. Álvaro dijo: el oeste no respeta recuerdos, solo balas. Lucía dio un paso al frente, con el pecho firme. Lucía dijo: un pueblo que calla es un pueblo condenado. Mateo miraba los rostros alrededor, buscando valentía en los ojos apagados. Nadie se movió, pero el aire sabía a pólvora. El sol golpeó fuerte, marcando la hora en que nada volvería a ser igual. La campana repicó sin manos que la tocaran, como si el pueblo mismo gritara. Diego levantó la voz por encima del silencio. Diego dijo: hoy no me enfrento a un sheriff, me enfrento a la traición misma. Álvaro avanzó, con la sombra de la horca marcando su espalda. Álvaro dijo: el que desafíe mi palabra no verá otro amanecer. Lucía respiró hondo y sostuvo el brazo de Diego. Lucía dijo: la verdad puede sangrar, pero nunca muere. Mateo corrió hacia ellos, con lágrimas en los ojos y el valor temblando en su pecho. El aire se quebró, y la plaza se convirtió en campo de guerra antes del disparo. El sol alcanzó el centro del cielo, y el silencio se volvió insoportable. Diego Valverde caminó hacia el corazón de la plaza, sus botas golpeando con un ritmo de tambor. Lucía Campos lo siguió, el vestido ondeando con el viento ardiente. Diego dijo: cada paso es una deuda que hoy se paga. Lucía contestó: no hay justicia limpia en esta tierra, pero sí puede haber verdad. Mateo se quedó en la sombra del campanario, con los puños apretados y la mirada firme. Álvaro Medina apareció frente a él, con la seguridad de un hombre que se cree dueño del destino. Álvaro dijo: mediodía no es hora de rezar, es hora de morir. El polvo se arremolinó entre ellos como si esperara el primer disparo. El reloj de la iglesia marcó un golpe seco y nadie respiró. Diego clavó los ojos en Álvaro, viendo no solo un enemigo, sino 20 años de engaños. Diego dijo: me robaste la infancia y ahora quieres robarme el fin. Álvaro respondió con una sonrisa helada. Álvaro dijo: te salvé de la nada y ahora pago mi inversión. Lucía tragó el aire con rabia, sabiendo que la verdad estaba desnuda. Lucía dijo: no eres más que un ladrón vestido de ley. Mateo sostuvo la cruz de madera que colgaba en el portón, pidiendo fuerza sin voz. Contó. El polvo suspendido parecía contar los segundos antes del choque inevitable. El aire tembló como si el mismo desierto contuviera la respiración. Diego dio un paso al frente y el cuero de su cinturón crujió. Diego dijo: no temo a tu bala, temo a olvidar quién soy. Álvaro ladeó la cabeza, confiado. Álvaro dijo: la memoria no detiene el plomo. Lucía se adelantó apenas, su cuerpo interponiéndose como muro de carne y coraje. Lucía dijo: si disparas contra él, disparas contra la última verdad de este pueblo. Mateo gritó desde atrás, con la voz quebrada pero firme. Mateo dijo: basta de miedo. El grito del niño fue un disparo antes del disparo, resonando en la plaza. Ponto. La campana del mediodía sonó como una sentencia. Álvaro desenfundó con rapidez letal, pero Diego no dudó.
El estruendo de los disparos se mezcló con el grito de los pájaros que alzaron vuelo. Diego dijo: «Hoy termina tu reinado de traiciones». Álvaro disparó de nuevo, la bala silbando a centímetros de Lucía. Lucía gritó: «No te rendirás, Diego». Mateo cubrió sus oídos, pero no cerró los ojos. El pueblo entero contuvo el aire, como si el tiempo se partiera en dos. El humo cubrió la plaza y el eco de los disparos quedó vibrando en las paredes. Diego se mantuvo en pie, aunque la sangre manchaba su costado. Diego dijo: «No hay victoria en matar, solo en resistir». Álvaro tropezó hacia atrás, con la sorpresa en los ojos de quien creyó ser invencible. Álvaro dijo: «El poder nunca fue tuyo, y tampoco será mío». Cayó al polvo con el sol marcando su rostro. Lucía corrió hacia Diego, sosteniéndolo con fuerza. Lucía dijo: «Sigues en pie, y eso basta para escribir la verdad». Mateo lloró, pero sus lágrimas eran de orgullo. El pueblo salió de las sombras, entendiendo que la tiranía había caído. El eco de los disparos aún flotaba en la plaza cuando el polvo comenzó a asentarse. Diego Valverde se mantuvo de pie, con la respiración pesada y la sangre, marcando un rastro en su costado. El pueblo salió lentamente de sus escondites, como si dudaran de que la amenaza hubiera terminado. Lucía Campos lo sostuvo por el brazo, firme, aunque sus ojos temblaban con la mezcla de miedo y alivio. Lucía dijo: «No caigas ahora, tu nombre ya no te pertenece, le pertenece a todos ellos». Diego cerró los ojos y sintió el peso de cada vida perdida. Mateo corrió hacia él, con lágrimas y orgullo en la mirada. Mateo dijo: «Sobreviviste, y eso basta para que nadie olvide». El aire olía a hierro y a humo, mientras el campanario marcaba un silencio más fuerte que el sonido del plomo. El cuerpo de Álvaro Medina yacía inmóvil, y con él caía la máscara de un poder podrido. El pueblo entendió que la paz era solo un espejismo y que lo único que quedaba eran cicatrices. El sol descendió despacio, tiñendo el cielo de brasas apagadas. Diego caminó con pasos torpes hacia la cantina, dejando un sendero de sangre. Dentro, el piano sonó apenas, como si la música intentara curar heridas imposibles. Diego dijo: «No hay triunfo en matar, solo en resistir». Lucía lo siguió de cerca, con las manos listas para sostenerlo si caía. Lucía dijo: «Resistir ya es más de lo que cualquiera esperaba». Mateo entró detrás, pequeño pero erguido, como si llevara la carga de una generación. El tabernero ofreció agua con manos temblorosas, evitando la mirada de Diego. Contó: «Afuera». El pueblo murmuraba, algunos con alivio, otros con temor de lo que vendría después. El aire olía a polvo y a madera húmeda. En cada esquina, la gente entendió que la caída del sheriff no borraba el miedo, solo lo transformaba en silencio. La iglesia abrió sus puertas al anochecer y las velas iluminaron un interior cargado de sombras. Diego se arrodilló en silencio, con la cabeza inclinada, no para rezar, sino para escuchar su propia culpa. Diego dijo: «Los muertos pesan más que el plomo». Lucía se sentó en el banco cercano, sus ojos ardiendo con cansancio. Lucía dijo: «Nadie puede cargar solo con la verdad. Debes dejar que pese en todo». Mateo encendió una vela, la sostuvo en alto y dejó que la cera cayera sobre sus dedos sin quejarse. El murmullo de los pobladores llenó la iglesia como un río lento. Algunos miraban a Diego con gratitud, otros con recelo. Afuera, el viento golpeaba las puertas como si quisiera entrar. La figura de Álvaro, tendida aún en la plaza, se sentía presente como un fantasma sin perdón. La noche se volvió espesa y silenciosa. Diego se recostó contra la valla del cementerio, observando las cruces que brillaban bajo la luna. Diego dijo: «La paz nunca llega, solo cambia de rostro». Lucía se acercó y colocó una mano sobre su hombro, firme pero suave. Lucía dijo: «El recuerdo de los muertos es lo único que mantiene vivo a un hombre». Mateo se quedó detrás de la verja, con los ojos fijos en las tumbas, como si comprendiera demasiado para su edad. El aire olía a tierra húmeda y a promesas incumplidas. En la distancia, el aullido de un lobo rompió la calma. El pueblo,
Aunque libre del sheriff no celebraba, entendían que la violencia volvería con otro nombre. Diego respiró hondo, y supo que sobrevivir era su castigo. La madrugada encontró al pueblo envuelto en un silencio extraño. Diego caminó por la calle principal, sus pasos resonando entre puertas cerradas. Diego dijo: «He ganado nada, y lo he perdido todo». Lucía caminó a su lado, erguida, aunque sabía que la herida en su costado lo mantenía a medias. Lucía dijo: «No elegiste la guerra, pero la guerra te eligió a ti». Mateo lo seguía, arrastrando una cuerda de la que colgaba un caballo joven, símbolo de un futuro incierto. El sol asomaba tímido, pintando las fachadas con tonos de cobre. Los pobladores miraban desde las ventanas, algunos con respeto, otros con miedo renovado. La sombra de Diego se alargaba en el polvo, recordándoles que no era héroe, sino advertencia. El oeste guardaba silencio, como si preparara la próxima traición. El sol aún no había trepado al cielo cuando Diego Valverde salió del establo con paso lento. El pueblo despertaba con murmullos bajos, como si temiera nombrar lo ocurrido. Diego dijo: «La sangre no se lava en el polvo, solo se seca con el tiempo». Lucía Campos caminó a su lado, con la mirada firme, aunque en sus ojos ardía el cansancio. Lucía dijo: «Si quedas en pie, es porque el destino aún no te ha dejado marchar». Mateo corrió delante de ellos, señalando el camino vacío. Punto 2. El aire olía a ceniza y a promesa incumplida. Las puertas se abrían despacio, dejando ver rostros que no sabían si agradecer o temer. Diego respiró hondo y entendió que ya no pertenecía a ese lugar. La calle era suya, pero no lo reclamaba. El silencio era la única respuesta. La iglesia tocó una campanada solitaria y el eco se expandió como un lamento. Diego entró con pasos pesados, dejando su sombra arrastrada entre los bancos. Diego dijo: «Cada cruz aquí guarda un recuerdo que aún sangra». Lucía se acercó al altar y encendió una vela, su rostro iluminado por un fuego frágil. Lucía dijo: «Las heridas no se curan con rezos, pero los rezos recuerdan lo que duele». Mateo se arrodilló en silencio, sus manos temblando sobre el banco frío. Afuera, el viento golpeó la puerta como si insistiera en entrar. Los ojos de los pobladores lo seguían, esperando que hablara. Pero Diego solo cerró los labios. La fe parecía más débil que la memoria. El silencio de la iglesia se volvió una tumba compartida. El río corría lento, arrastrando reflejos rojos de un amanecer que no perdonaba. Diego se inclinó y dejó que el agua enfriara su mano manchada. Diego dijo: «El oeste no entierra a sus muertos, cabalga con ellos». Lucía se quedó atrás, observando cómo el reflejo del agua partía su rostro en dos mitades. Lucía dijo: «Nadie puede huir de lo que lleva dentro». Mateo lanzó una piedra y observó cómo las ondas borraban momentáneamente la imagen de Diego. El sonido del agua era un lamento sin fin. El silencio pesaba más que las palabras. La corriente seguía como la vida, sin detenerse. El cementerio volvió a recibirlos, las cruces erguidas contra un cielo plomizo. Diego se detuvo frente a la tumba abierta de un desconocido, pero en ella vio todos los nombres que pesaban en su espalda. Diego dijo: «No importa dónde caiga un hombre, lo que importa es cómo lo recuerdan». Lucía puso una flor seca sobre la tierra, su gesto tan frágil como firme. Lucía dijo: «La memoria también es un arma, y esta no se oxida». Mateo observó en silencio, sus ojos reflejando la resignación de un niño demasiado viejo para su edad. El viento agitó las ramas y arrastró polvo sobre las cruces. El silencio fue un rezo sin voz. El sol terminó de alzarse, y el pueblo quedó envuelto en un silencio pesado. Diego montó su caballo, la sombra larga, proyectándose sobre el polvo. Diego dijo: «A un hombre no se le mide por cómo vive, solo por cómo muere». Lucía levantó la mirada, sabiendo que esas palabras eran despedida. Lucía dijo: «No mueres hoy, pero ya no eres el mismo». Mateo sujetó la rienda del caballo joven, mirando con admiración y miedo. El pueblo los observaba desde puertas y ventanas, entendiendo que lo que partía no era un héroe, sino una advertencia.
Diego espoleó despacio y se alejó, dejando tras de sí una calle que no volvería a ser igual. El eco de sus pasos quedó flotando más fuerte que la campana.